naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijk hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Volgers en kijkers van Culturo TV. Culturo TV heeft een verrassing voor jullie. Op zondag 27 februari gaan wij live en wij gaan pakketten uitgeven. Hoe kunt u in aanmerking komen voor een pakket? Het is zo simpel. Like, share en comment. Dan kunt u in aanmerking komen voor een pakket. Vergeet niet, follow ons TikTok account en abonneer op ons YouTube channel. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Welkom kijkers bij een gloednieuwe aflevering van Culturo TV. Wij zitten vandaag met mevrouw Shagnag Spengel en zij ondersteunt de Sranatongo werkgroep van NAX. Het is op 21 februari, Internationale Dag van de Moedertaal. De aanleiding om deze dag te vieren zijn de rellen in 1952 toen diverse studenten omkwamen tijdens demonstraties om het Bengals, de zesde taal van de wereld, erkend te krijgen als een officiële taal van Pakistan. Pakistan bestond toen uit Oost- en West-Pakistan, het huidige Bangladesh en het huidige Pakistan. De regering had gesteld dat uitsluitend het Urdu de taal van Pakistan was. De slachtoffers van de rellen worden in Bangladesh op deze dag herdacht tijdens Internationale Dag van de Moedertaal. Mevrouw Pengel, als u dit zo hoort dat er rellen, demonstraties en doden zijn gevallen om het invoeren van een taal. En Suriname, hier spreken wij ook diverse talen. Hoe spreekt dat u aan? Ik denk dat wij dankbaar mogen zijn in Suriname. En dit is dat stukje dat we echt moeten koesteren in Suriname. Omdat we geloven dat dit nooit zal gebeuren in Suriname. We zijn een zeer vredelievend volk en we gaan ervoor om elkaar te ondersteunen. Ook al zijn er veel meningsverschillen, ook al zijn er heel veel zaken waarmee we niet eens zijn met elkaar, geloof ik dat we nooit op dit punt zullen komen. Om te vechten voor een taal of om heel veel vervelende zaken mee te maken. Nee, ik denk dat wij naar zoveel andere mooie mogelijkheden zullen zoeken die er zijn om eraan te werken. Dat mocht het zijn dat de taal, want wij van NAX gaan voor de Sranatongo taal, omdat de Sranatongo toch de meeste culturen in Suriname met elkaar bindt. Heel veel mensen in Suriname spreken Sranatongo. NAX is een van de organisaties die werkt aan de moedertalen. En wij kunnen dan vragen, van waar komt het Sranatongo? Het Sranatongo is een taal dat heel veel jaren al bestaat. U weet dat tijdens de slavernij er zoveel heersers hier waren met verschillende talen en waarbij er zoveel door elkaar gesproken werd. Op een gegeven ogenblik moesten de tot slaafgemaakten en de mensen dus die verder moesten gaan na de slavernij elkaar begrijpen, elkaar verstaan. En het was ook belangrijk om zaken af te spreken met elkaar. Dus vandaar dat die Sranatongo ontstaan is. En we horen soms ook enkele Engelse woorden erin. Soms enkele Portugese woorden die er ook in voorkomen. En vandaar dat er een mix is gekomen en we tot die Sranatongo taal. Natuurlijk was het niet zo zoals het er vandaag aan de dag is. We zijn er aan gaan werken. We zijn gaan schrijven. Er zijn mensen gaan studeren erover. Ze hebben het bestudeerd. En vandaag aan de dag mogen we zeggen dat
we trots zijn dat we een taal hebben, Sranan Tongo-taal, op schrift, met een goede en een juiste spelling op dit moment. Asarana Tongo, nawang taal, gi soso stad Creole? No, atongo di sina alas makantaka tongo. Wie suma na you, if i opis refi, iwa lera tongo, dat meka organax de, sa echasma komakandra, en ai potisma sdong fu prakseri, fa atongo diskang, komoro moi leksa di adekaba. Ewe ji leri nanga sabi fa apis dati. Smakan kona biji orga di snacks, dat we leer den schrijven en we leer den taki. Maar no so tap a manier dat die wang, ook tu we gonasma. We do somen san makandra, nanga somen tra orga, fu atongo disi kantang, en fu atongo disi kawaka in heer Sranang. Dus inafta foto wang fu saptak Sranang tongo, kweti. Ook to den brada nanga sisafunu te inafara dipi buskondre kan tak Sranan tongo, maar ook to den districti. Solek koroni para alamala makandra un kan taka Sranan tongo. Lek fam takikba opun srefi en waleri. Naks na a orga sa eji a okasi dati. Maar no so dati wang lek sam taki we go ook to na den skoro. We takanga de yoshi wang, de yong wang. Want ik kan begin drapik ba. We wroko makandra nanga somentra orga. Waf de moitori sa we do na alayari we charasra nan tongo dikteko. Makandra nanga piji luku dosu funu fusranang STVS. Dat na waf den tori tu. Ma biji orga in kondre nanga tra kondre e aksu ook tu fu du wroko jideng in sranan tongo. So bunde aksu fu vertala bakra tongo of Ingris tongo of alla sotra tongo fu kompo jide ina Sranan tongo. We go ook to na biji conferenties pe wes dong en dat we vertaal we tak unu tongo zodat de smafunu dija if trasma kon de trak wan tratongo kan verstaan dat ook toe. Dat na den sandi we do. In een Sranang, jason a organax, fuchara Sranan tong op chin cross bejisma. Usap ook kan de, ik kan tegen me disi. Sranan tongo, a op niveau, je hebt straatniveau, je hebt tak te danga je tak anga bigimang, tak je hebt wantera niveau erop. Sranan tongo op asan dati. A yoisti wang no abi. Dat wan taki I ap wang. Pe ai skrif tap a yoistifasi en pe ai taki ook tu tap a yoistifasi. Maar adesso taki te ye taki daw ab de yong wang de mokse makandra solis oru wang tu e mokse makandra. Maar we taki a officiële spelling fu skrifi nanga tachi dat na wang. Dus im sap skriving, because skrivi na wan trafasi, lek taki na ook to wan trafasi. En na organax disi, ap wan commissie wa werkgroep, pe wan biji edeman fu kondres do ine, dat na masra hen eersel a potenjun tap papira, a leer un skriving, a leer un taking tapa joistifasi. En dat meki un pres energie den biji man kon de regering zoals lek van weer touching potentie den tap papira langen jideng mek dem meken tot wa wetsontwerp voorstel so lak sa weer taking jideng matanga no uno yere noti because afiti taki alas masabi fa am tachi fa am skrifi fa ka leren gomoro fara fa ka meken tang wan mooi tongo, wan boon tongo in ons Sranan kondri. If once maar etak boon voor Sranan tongo. Dat betekent dat als maar minder intelligent bijvoorbeeld, want usap ete wan PC ete van tak DNA wan parlementariër of een bepaalde parlementariër zoekt tak op bakra tongo, maar de bema kombu uit in de woorden, de bema leg uit precies sa de bedoel. De bema kitsa ook als heeft tak Sranan tongo.
Nou een fasi voetak van, als maar dat minder intelligent, te tak Srana tongo. Kweti, dat toen net taki, vooral wie voor naksja, no kan takapis dati. Want if walerisma, uamekisma sabeng, uwantak heersranang, kan takasranan tongo. No kan tak na smadi abibchi moro leri, no so smadi abibchi no gosofara na skoro, dan bikas na dewan kan tak sranan tongo. En I make taki ye dewan smasang no kan go mindri trasma di ap moro fur papira di go na skoro kweti. Asranan tongo na fu alamala. En a sweetie amoro bung tak efino sap taka bakra tongo solas wetaki. Dan ika mekisma verstang moro bung sa iwan bodoy sa iwan taki inasranan tongo. Wansan mi mustaki tutaki lekfa wetaki in bakra tongo ano wa officiële taal ete. De Nederlandse taal, dat is de officiële taal in Suriname. Dat lijkt me bij takikban afesi wifun naks, potenta papira, u lange jaar regering, u accident taki, u mekwaf een wetontwerp voorstel, ko luken, ko tak abreng, ko luku fa kan fitting, mek alas maka aba okasi, fu takasranan tongo pedewani, otendewani. Usap ugu a insranang, alasi weshing, if den brashong kong, snezi kong, winsuma kong, eerste sansa de mij leertaki na asranan tongo. Ana de prespari nunu de tak a taal disi gona onderwijs ook tak dak chimbi ge kis leri na skoro behalve voor bakra tongo de kis srana tongo ook toe. Ook toe apisproken dat naks doekaba, because leksame taki naks op een groepo voor een sma die is don prakseri abra atongo sma di sabi abi sabi fu atongo sma di wuroko nanga atongo sma di wuroko tapa atongo fu akon bung na ina yois di fasi ook tu apisproken dat unduk baji ministerie fu onderwijs ungo ook tu na a minister dat de langa ook tu a papira dat ji minister kaba pote ook tu ji minister ta papira tak luku minister na diswe denki fo kan dwe makandra ook tu dat abiji organax dukaba uno yere tangan uno tete ook tu tapa pis dat we wakti. If uluku fa a muziekindustrie voor uno deja. Boven artiesten gebruiken ze na tongo toneelgroep gebruiken ze na tongo voor de toneelopvoering. Als er na tongo de genoeg gebruik, genoeg uitgeput, de mij gebruik in tot in uiters. De twee ja. De roko nangeng. Futru, mi denk taki apis dati dau de mooi fara. Fade chare waka. Den pokumang, den singimang, maar ook tulek zei taki den schrijfmang, den comediemang. E chara apis dat fusranan tongo waka bung, waka mooi. If luku apis dati dau kan taki, den de tapa let pasi. Ma alasan kan komoro bung, alasan kan komoro sweetie. En wansani de wang srana tongo woordenboek de ma abaso sanati. Ja, ade ta papira. En leksam taki ala yur de waka en de making komoro bung, moro betre. Because wan tongo en libi. Atong men zegt een taal leeft. Ane dek buwantak na tide of een zeitak tide dan na dat itak tide dan na dat amtang. No kweti. So men new woord to ko ook toe. Sang ala yuru wan new buku ekong. Ala yuru we schrijven trafasi. Ala yuru we potena yoisti fasi. Dat make me betakik bana bijing. Naks ap wan grupu fu sabimang abra atongo disi. En dene boy ji den srevi abra atori disi. Fu komeke ala yuru moro bung. En dat make de langa schrijfpapier ji a regering. Nanga ning ook toe a ministerie voor onderwijs. Nanga skoro aversie voor den kang wroko makandra. Dus apis wroko dati undukaba en abiden smakaba. Samusupsa na a wroko makandra muskomoro bun fun verstamus refi. Sanax odu in verband nanga ADDC, Internationale Dag van de Moedertaal. Want toejarig ba, dan die UNESCO ba wroko tak ADDC de.
dan nakstak uno kaliben so. Because un shifas ranantonge waka, e uno wan biji orga e we bribi na sanantongo, to tak kweti. Dan wo roko makandra tu da wo luku, ala yari wo duan trasani. Wan tu yari, do roko tapa pisifu, chaskoro jidensma. Tapa pisfu seranantongo. Sobong edukasi umbe roko na ang pisfu onderwijs. Umbe do apis dati takis mabe kaleri skrivi. Umbe die opleiding. Er waren masterclasses waarbij mensen konden komen om te leren schrijven, te leren lezen in Sranantongo. We hebben het nauw gedaan met een aantal scholen. We hebben ook onze iconenkalender, Sranantongo iconenkalender. We pot biji maf kondrang uma. Dat we schrijf alibi voeding. Saden ben do before. Saden be ono duji kondre dat we schrijf apis dati. En dat we mek sranansma. We mek grond tapu sabi. Saden sma dis dujuno. Verder gaan we ook naar de scholen. We gaan lezen. We gaan voorlezen voor de kinderen op de scholen. In Sranantongo. We gaan naar Bijiskoro, we tak middelbare school, we gaan naar Muloskoro, VOJ scoren zo boen, dus we gaan ook toe naar LBGO scoren, LBO we tak boen, dem Chiyoshua we tak ook toe naar lagere school. Zo we dweng, na alla den scoren, we leerden lezen in Apisranantongon en zo we doen, dat is maar we actie, met den ons dan naar vesa klas, dat de lees die dem ching uit den boeken, dat dem che archi ook toe. So de jere atongo, so de leer takatongo, en tefkeba unkaleer de schrijf atongo. Wees je gevaar, Guy, a voortbestaan voor Sranatongo? Kweti, uneshi dati. Because we uroko ala de in Alexam tegigba, unu funaks, makandra nanga somentra orga, we uroko, we unde bezig nanging. Bondru konawang, ala de orga bondru konawang. Dus vrede no een bedreiging no de. Dat meki ala di tap ala sot fasi, we chara tongo kon crossby gisma, fuleer taking nanga fuleer skriving. En aboskopu sa yu abgi disma te ekong tap asana tongo. Aboskopu sam abi taki mi wan tegi sranasma, dati na wan mooi tongo, atongo bung, atongo sweetie. En mi wan karden kong taki mek komakandra fu verstamus refi pota papira fa wan gomoro fara nangatongo. De orga bondru den srefikba ma alasranasma di etakwan tratongo mek kon verstaan fu char asranantongo because ala den tratongo di de want somen de insranang totaal na 26 de tra moedertalen zoals we taking de insrana. Maar asranan tongo, bijna kan taki, a knap op tjunso, londala mala. Because ilek fau be taki ba, tasma konfos ja insranang, na fos tongo sa de taki. Maar ook to fu kan verstamus ref morobu efiga wenkri. Nasranan tongo we taki nanga den snesi brada nanga sisafunu. E fungo ook to unu di etana foto. Do gona den brada funu na inbus kondre. Nasranan tongo we takanga usrefi fu verstamus refi. Ma ook to den brations ma de konja. Nasranan tongo umus takanga den fu den kan verstame morobu. Because bakra tongo dat dep chin far af den. Dat make me wan jilek boskopu tachi. Meku broko na atongo disi. Mekar alasma. Mek den jiesi. Fuma kandra. U meka tongo disi wa mooi tongo. Wan tru sranan tongo. Jiwi sweet sranan kondre. Mevrouw Pengel, dankjewel. Volgers en kijkers van Kulturu TV. Kulturu TV heeft een verrassing voor jullie. Op zondag 27 februari gaan wij live en wij gaan pakketten uitgeven. Hoe kunt u in aanmerking komen voor een pakket? Het is zo simpel. Like, share en comment. Dan kunt u in aanmerking komen voor een pakket. Vergeet niet, follow ons TikTok account en abonneer op ons YouTube channel. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn school. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen?
Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Degi Sofia, Flora komit nieuw weer. Bronzy Albina, ina stil meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri, Koroni, komit Saramaka. Matareti doti, komit Patamaka. Dape ego she's ana beautiful. Dape ego she's ane. Waar ik me thuis voel, ook angi mato, te ook bij plei doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen. Maar we kom baka Srana. De voorbereid boem. Hoe schreef je viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom baka Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wata wanshi ya faya let die baka. Srana mushai, was pet die baka. Begi god of knapa u fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Taora lobi in Juati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te goed mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangi tranan. Dat me begin spar no komita date mi greedy. Who want chins and food de chief me kanyang. En de wan sana Europa o me yari etang. Ma feel de srefi le kwan jaja Srana man. Uno hor not low, tambri binu srefi. Una de west Srana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana.